Ależ się tutaj dzieje, proszę Państwa. Witam Was od razu z samego centrum akcji. Jesteśmy na markecie Classic Auto, pierwszej w tym roku edycji naszej giełdy. Jako Classic Auto postanowiliśmy odtworzyć klimat, magię giełd jak sprzed lat. Chodźcie zobaczyć, jak nam to wyszło. Witamy na kanale YouTube magazynu Classic Auto. No i właśnie, i proszę Państwa, mamy tutaj sprawczynię tego całego zamieszania, która jest w krzyżowym ogniu w tej chwili ze wszystkich stron. To jest najważniejsza osoba na tej imprezie. Ta niepozorna, ale jakże błyskotliwa, inteligentna osoba ze Swarzędza, tak jest. Swarzędz reprezent. Wiola, bardzo dużo się dzieje, wspaniała impreza, tyle ruchu. Dopiero co się zaczęło, a już spokojnie można powiedzieć, że wszelkie oczekiwania zostały przekroczone, prawda? Tak, zgadza się. Wystarczy się tam przejść, poczuć, powąchać, posłuchać ludzi, jak rozmawiają. Zaczyna mnie bardzo cieszyć to, że jest 10:08 i ludzie zaczynają się schodzić. Wyszło słońce, więc żółte kolory, Oczywiście. super. Classic Auto Market. Wyszło słońce, więc zapraszamy do garażu. Jako organizatorka i odpowiedzialna za to całe zamieszanie, jakaś może garść statystyk. Ile samochodów, ile chętnych, ile samochodów się sprzeda dzisiaj za 6 godzin? Przecież już jest wszystko umówione, udane, prawda? My koło 95-115 samochodów, bo cały czas jakby klienci jeszcze przychodzą i kupują teraz na miejscu bilety, a sprzedadzą się, ja mam nadzieję, że wszystkie. Lawety są zaparkowane, czekają, także zapraszamy na zakupy. Nie dzisiaj, to na następnym evencie. Nieodłączną cechą marketu Classic Auto, wyróżniającą te imprezy na tle innych, jest fakt, że tutaj mamy nie tylko same samochody, organizatorzy dają od siebie więcej. Co dają od siebie organizatorzy na tej imprezie? Dzień dobry. Wszyscy nam machają. Boże, jak tutaj jest przyjemnie. No bo rozmawiamy i myślą, że jesteśmy w telewizji, dlatego no tak, machają. Jesteśmy. Więc Classic Auto Market, innowacyjna giełda samochodowa, to chęć całego zespołu powrotu do giełdy jak za dawnych lat, ale w innowacyjnym wydaniu. I naszym takim wydaniem innowacyjnym i pomysłem, który realizujemy już z zeszłego roku, jest to, że u nas pojazd, jeżeli przyjeżdża na sprzedaż, to możesz go od razu sprawdzić, możesz wjechać nim na podnośnik. Tym razem mamy na miejscu 3 ekspertów, którzy będą do dyspozycji kupujących, jak i sprzedających, którzy będą chcieli z jak najlepszej strony swój samochód zaprezentować. Wjedzie pojazd na podnośnik, tam otrzyma ocenę i wtedy ten pojazd może znajdzie swojego właściciela, a może w kimś zapali się taka gwiazdeczka, światełko, iskierka, że jednak ten samochód będzie chciał, tak? Z doświadczenia z Kielc wiemy, że pierwszy samochód, jaki wjechał na podnośnik, został od razu sprzedany. Także wiemy, jak to działa, jest to siła, ludzie chcą dotykać, jakby szanujemy internet, bo on jest, ale przywracamy giełdę jak za dawnych lat, mamy radiowęzeł, mamy DJ-a, mamy wspaniałego prowadzącego pana Bogdana, który przyjmuje ogłoszenia, tak jak kiedyś w Łódce na giełdzie się przyjmowało. Mamy food trucki. Wprawdzie nie ma grochówki tak jak za dawnych lat, ale na tym polega też innowacja gastronomii, że mamy inne wspaniałe rzeczy. Robert, przywiozłeś niesamowitą kolekcję samochodów, trochę nietypową, myślę, jak na polski rynek. Czego się spodziewasz po tej imprezie i po swojej reprezentacji? No jestem bardzo pozytywnie nastawiony, bo widzę, że bardzo dużo ciekawych aut i osobistości się tu zjeżdża. My wzięliśmy parę różnych samochodów z różnych półek cenowych i w ogóle kategorii, więc zaczynamy od najmniejszego auta, czyli Porsche Junior. Będzie też Morgan, będzie dużo innych ciekawych samochodów. Spodziewam się dużej frekwencji, no bo startujemy sezon wreszcie, więc wszyscy są wygłodniali po zimie fajnych aut, tego dźwięku, zapachu spalin, więc myślę, że będzie sporo odwiedzających, ale mam nadzieję też na konkretne transakcje, bo też tu się po to spotykamy. Tego Ci życzymy, zobaczymy jak pójdzie.
Niesamowite, bo na pierwszy ogień spotykamy się z Piotrem Życzyńskim, House of Classics i Classic Auto. Przypadek. Co za przypadek, niesamowite. Piotr, powiedz, jak znajdujesz imprezę, jak znajdujesz swoje stoisko, czego dzisiaj się można spodziewać, jakie wyniki, jacy klienci, co się będzie działo? No właśnie, tak naprawdę powiem Ci to za 6 godzin, natomiast to, co jest fascynujące, to widać niesamowity przekrój samochodów i ludzi, i wszystkiego. Tak, uwielbiam tego typu imprezy, gdzie wejście jest darmowe, koszt wystawienia samochodu jest niewielki, tak jak na giełdzie, nazwijmy to w Słomczynie. Natomiast przywieźliśmy ze sobą kilka eksperymentów, a mianowicie z jednej strony najtańszy samochód Renault Megane za niecałe 17 000 złotych, a z drugiej Mackinena, który no, jest po prostu bardzo drogim samochodem, bardzo. Z uwagi na to, że od 2 lat nie było żadnego na sprzedaż, sondujemy rynek. Tak? Zabraliśmy też kilka samochodów naprawdę vintage'owych, Hileya z 1967 roku, Porsche 911S, jedno z 400 sztuk z 1968, tak więc jestem bardzo ciekaw, gdzie jest rynek w Polsce, na co jest dokładnie popyt, tak? Czy na samochody starsze, czy nowsze, droższe, tańsze. Jestem bardzo ciekaw. Wziąłem też Mercedesa, Alfa Junior, wóz legenda, 5 km, nigdy nie rozbity. Wejdźcie na nasz profil instagramowy, żeby rzeczywiście zobaczyć, jak było. Dobrze, Piotr, to co? Widzimy się za 6 godzin, żeby... Tak, życzę powodzenia. Czego jeszcze się życzy na takich house'ach? Bo tak jak wiesz, wędkarzom się życzy... Kierownicy się życzy, kierowcom rajdowym tutaj nie wiem, kurczę, no. Dużych pieniędzy po prostu. Jakiś. Jakiś. Dobrze, widzimy się za 6 godzin. Mamy ze sobą ekipę z Oławy. Tak, o! Oława, zróbcie hałas! Jest hałas, dobrze. Co was sprowadza na Classic Auto Market? Panie ministrze, do mnie zapraszam. Nas na Classic Auto Market sprowadza chęć oddania, dobroczynna, o właśnie tak, chęć oddania, przekazania naszego Forda Taurusa, którego otrzymaliśmy od Was, w sensie wylicytowaliśmy, no i teraz cały dochód uzyskany z jego sprzedaży zostanie przekazany na rajd Koguta, którego minister Leszek oczywiście jest twarzą, dobrym sercem i ogromną duszą. Cały czas jestem z dobrym sercem. Cały czas, Tak, naprawdę. na razie tego, trochę nadciśnienie, ale to nie przeszkadza. Panie Leszku, a trochę prywaty zawrzemy w tym odcinku? Bo to jest nie nasz kanał, to jest inna widownia. I już teraz możemy wszystkich Was zaprosić 5 maja Kutrowskiego 54 Oława. Tam wszyscy będziemy obchodzić 70. urodziny tego młodzieńca. Nikt w to nie wierzy, najmniej on, ale będą tysiące osób, mnóstwo kiełbas i jeszcze więcej tego, co wypełnia ten brzuszek, nawet o godzinie 9 rano. Nawet jest gaśnica do gaszenia wszelkich pragnięć. Proszę Państwa, ci przystojni młodzieńcy, których widzicie w drugim planie, przyjechali niesamowitym samochodem. Pan Carrington, cześć. Dzień dobry, panie redaktorze. To może od razu, proszę. Dzień dobry, zapraszam. Jest to Ford GPW dla muzeum, zrealizowany w Carrington Service u nas w firmie w Gdańsku przez 2 lata, 100 odcinków na kanale Patryka Mikiciuka, można sobie prześledzić historię tego samochodu. Mimo tego, że jesteśmy na Classic Auto Market, to nie sprzedajemy tego auta, przynajmniej nieoficjalnie, no inwestor musi zadecydować, ale myślę, że nie będzie do sprzedania ten samochód. W każdym razie, ponad 1000 roboczych godzin przy renowacji tego samochodu, zasługa całej naszej ekipy, wszyscy włożyli w ten samochód bardzo dużo serca, ani grama szpachli, po prostu prawdziwa, oryginalna blacha, zregenerowana, naprawiona, odrestaurowany silnik. Przed chwilą sprawdziliśmy prędkość maksymalną, bo przejeżdżaliśmy akurat przez niemiecką autostradę i było to blisko 62 mil na godzinę. Więc oczywiście trasa łazienkowska jest do tego jak najbardziej bezpieczna, oczywiście obowiązkowo bez szyby i obowiązkowo w okularach. Bardzo mi miło, że znowu jestem na Classic Auto Market. Patrzcie, maluch! Maluch! Przepraszam, dzień dobry.
Przepraszam, po ile teraz maluchy chodzą? Nie mam pojęcia, sam jestem ciekawy. Ale tak jak patrzę, to od 10 do 30 tysięcy tak średnio. No właśnie. To zobaczymy dzisiaj, za ile pójdzie maluch. Zobaczymy. A teraz myślę najciekawszy, chyba najbardziej wartościowy samochód Classic Auto Market tegorocznej edycji, czyli Seata. Seata Dyna. Niesamowita rzecz. Jak pierwszy raz ją zobaczyłem dzisiaj rano, byłem w szoku, ponieważ jest to unikat no, na skalę polską, a właściwie myślę, że nawet światową. Tych samochodów na początku lat 50. powstało około 200, ale sprzedawca powiedział kupującemu, że około 20, więc tej wersji będziemy się trzymać. Dobrze, jest ze mną sprzedawca tutaj. Dzień dobry. Dzień dobry. Wiesz co, bo to jest kwestia też specyfikacji, prawda? Specyfikacji S8 było tylko 20 sztuk. W ogóle niesamowite jest w tych samochodach, że to były samochody, które były najbardziej pożądanymi samochody na wyścigi. Wtedy kierowca był jednocześnie osobą majętną i musieliby myśleć tak, żeby auto było szybkie, lekkie, czyli aluminiowe, ale z drugiej strony było bardzo luksusowe, bo to osoby były przyzwyczajone do luksusu. I stąd taka kombinacja. Tak, nie, tak mówiąc zupełnie serio, jestem oczarowany. Jest to niesamowity samochód, nadwozie Stabilimenti i Farina. Absolutny kunszt rzemiosła, jeśli chodzi o wykonanie nadwozia, jeśli chodzi o wykonanie wnętrza. No i także jak na tamte czasy wspaniałe właściwości jezdne, mimo że mówimy o samochodzie, który no, ma proste podwozie, ma dość prosty silnik, ale jednak jest to rzecz, no dla mnie to jest jakby szczyt właściwie w ogóle złote czasy motoryzacji. Niesamowicie, że takie samochody pojawiają się w Polsce i jak się okazuje, jest już na nie zainteresowanie. W ogóle podczas parkowania samochodu już się znalazły osoby zainteresowane, ale na tym to polega, że Polska jest wspaniałym rynkiem obecnie i z drugiej strony tych samochodów nie można znaleźć w Polsce, więc jakby trzeba mieć odwagę, żeby te auta topowe właśnie, których dla najlepszych kolekcji światowych, żeby one właśnie pojawiały się w Polsce i to jest zadanie naszej firmy. Postanowiliśmy, że właśnie nie cały rynek zagraniczny, gdzie do tej pory dostarczaliśmy te najlepsze auta, tylko właśnie to, co najlepsze dajemy w tej chwili do Polski. Classic Auto Market, nie tylko wyjątkowe samochody, ale również wyjątkowy stan. To jest taka ciekawostka, zwyczaj, który już widziałem w paru miejscach, chociaż głównie muzeach, a teraz proszę, na giełdach, takie rzeczy, takie samochody. Nie trzeba zaglądać pod spód, chociaż oczywiście pamiętamy, że na markecie Classic Auto mamy opcję wjazdu samochodem na podnośnik, ale w tym przypadku już nie trzeba, widać, że wszystko jest bum cyk cyk. Mamy pięknego, srebrnego vana od Patryka Mikiciuka, a nie, to nie ten, to tamten. Proszę Państwa, to jest taka kolejna atrakcja marketu Classic Auto, to znaczy licytacja, aukcja na żywo, trochę jak w internecie, tylko formę internetu przyjęła ta oto tablica, na której każdy może dopisać swoją cenę. Licytujemy ten samochód do 15. Wystartował ten samochód ceną 3000 zł, a po dokładnie 27 minutach od tego momentu Rafał jest na prowadzeniu z ceną 7800 zł. Zobaczmy, jak pójdzie dalej. 7 z silnikiem V12 750iL, samochód, który w ostatnim czasie zrobił prawdziwą furorę w polskim internecie ze względu na swoje niesamowicie pięknie zachowaną, niesamowicie piękną kompletację, niesamowicie piękną historię. Jak widać, salon Polska, w tej chwili drugi właściciel. Tymże drugim właścicielem jest nasz redakcyjny kolega Kuba Mielniczak. Bardzo sympatyczny człowiek, którego teksty możecie znaleźć w każdym numerze magazynu Classic Auto. Radzi, jak kupować samochody klasyczne. I dzisiaj poradzi, dlaczego trzeba kupić, dlaczego dobrze kupić, dlaczego warto kupić tę oto BMW serii 7. Dlaczego, Kuba? No przede wszystkim przez stan i historię. Nie ma chyba drugiego, przynajmniej ja nie spotkałem drugiego takiego egzemplarza, który byłby z polskiego salonu, w oryginalnym stanie, niezgnity, w oryginalnym lakierze i jakby no w stanie mechanicznym, który jest, no uważam, że wzorowy, a wizualny co najmniej bardzo dobry. Wzorowy, nie no, tutaj nie ma coś. Nie ma takich aut i nie będzie, trzeba się cieszyć, póki jeszcze można to w ogóle gdzieś kupić. No właśnie, można kupić na klasycie, na markecie Classic Auto. Jakie zainteresowanie póki co? Już mamy pierwsze 25 minut imprezy. Kilka osób pytało, prosiło o otwarcie maski. Robiło zdjęcia tej plakietki z numerem telefonu. No zobaczymy. Ale póki co?
przez jak na pół godziny, to zainteresowanie bym określił jako nadzwyczaj dobre. Trzy słowa o imprezie. Poczekaj, dopiero wszedłem. No to już są trzy, dziękujemy. Ostatecznie tego dnia na terenie naszej giełdy pojawiło się aż 119 klasyków oraz 13 stoisk profesjonalnych firm z branży. Publiczności nie liczyliśmy, ale były Was tysiące. Bardzo dziękujemy za Waszą obecność, bo przecież w dużej mierze to właśnie Wy stworzyliście klimat tej imprezy. Byliście pozytywni, zakręceni na punkcie klasyków i hojni. Dochód z części przedmiotów wystawionych tego dnia został przeznaczony na cele charytatywne organizowanego wkrótce dorocznego rajdu Koguta. Na jego rzecz zabrano tego dnia 5220 zł. Dziękujemy. Z najciekawszych wyników wskazałbym na Hondę Motocompo od Stradale Classics, która sprzedała się za 35 500 zł oraz Renault Avantime Patryka Mikiciuka za 21 000. Czyli znacznie poniżej rynkowej wartości, co też pokazuje, że na markety Classic Auto warto przybywać, bo nigdy nie wiadomo, co się trafi. Kolejna okazja już 22 czerwca. Po sukcesie zeszłorocznej edycji realizowanej wspólnie z Mubi Dawid Festival wracamy na teren Kieleckiego Expo. Do zobaczenia! Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classic Auto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl/sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.